Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajanq laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajanq laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajanq laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui Miqyaer-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae ngar siqnya. Heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae ngar siqnya. Heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Ngar siqnya. Heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq, aqpiq aqbawr, aqda aqma, aqyawr aqmuiq aqyuif, aqcu pyeuf-eu aqdui Aqkaqyaq tiq ghaq tiq khanq-anr yajawr-eu khawf, tiq kaq tser kaq maqpyeuf ni, tser kaq tiq kaq taef-aer pyeuf-awr, nuima ghawqshif taf-eu lafkhoer, yawqghaq navluf-anr tiq ghaq sair tiq ghaq-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma de. Yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dovluf-ur. Khofshuif lafkhoer yadaef urlaf-awr yajawr-eu yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Khof-oer dzeur-euq lof-aer khofshuif-anr khageuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Aqkaqyaq yaqnyiq zmqdawq heulof-aer jav mae. Khofshuif bala caeqlar nar, jawrlav lafjaq mqtav sarlaer caeqle mir-a. Jawrlav khaqlaer mqtav bordiq soqle mir-a. Aqdui yaqnyiq zanrsar bala caeqle mir-a. Yaqmiq baw-eu aqda ngoer bir dzeur, yaqyo baw-eu aqda uiryaq sheuq-eu tiq lar dovle mir-a laer aqcir gur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dzeurlar ngae, aqdui Aqkaqyaq deuq-aq, khoftanr gartanr pardov nar, miqyaq sheuq oermr bar laer laqkhaq caer-eu aryamq mae. Arhu Aqkaqyaq-euq tiqyanr-aq, khofshuif maqdov le nar, yaqmiq smrmir maqir, yaqyo miqyaq maqsheuq-a. Yaerkhaq yaerghanr yamq-anr danqdzaq ir-eu yaqmiq-aq, jawryar saqler-euq deuq mae. Arhu aqdui Aqkaqyaq deuq-aq, khofshuif dovle nar, pu jawryar par ir-eu lor. Maqngeur nar, aqcawq pu-anr paw ir-eu lor laer teulof-aer daefka jawrka lef-eu mae. Aqkaqyaq meuq maqbaw, mirkhanq maqbaw-eu mirnae, tiqpu tirpu-anr paw anr ir, tiqmeuq tirmeuq-anr, tiqkhanq tirkhanq-anr caev ur ir caev ur ir-aer jawr ir-eu laer teulof-aer taef-aer daefdzeur jawrdzeur laf-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr-euq sarkaq keuvle-eu-aq, danrtav paw khawf pu shuif daq ir tsov ir-eu laer maqpar janrnya mae. Aqjeq mirnae aernar, gawqjawq gawqdur paw maqaer, daema paw maqaer, yawqha-euq mirtsaq yawqha pyeuflar bawlar jir-euq baqdanae, arhu arnan lof-aer maqpar caev nya. Heugar hawngae, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu heu-aq, tiqnan-anr maqdur ni, tiqkhof-anr maqdur ni, tiqnan tiqjeq, tiqkhof tiqjeq-aer pyeuflar parlar-eu mae. Mqmir nanrma bala caeq-eu khawf parlar-awr, uqjeq uqyaer yaer-eu aryamq maqaer, yaer yamq-anr maqyaer, cof yamq-anr maqcof ni, mirkhanq khanqluq khanqsheu sheu-eu lof-aer, mirkhanq sarkaq khawf parlar shaw, daefjeq daefkawv khawf parlar shaw-awr, uqjeq jaqlaer myaqlar, mirluv luv luv-aer lavcawv-eu myaq duidui lar laer heulof-aer pyeuflar parlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer aqjeq mirnae pyeuflar parlar-eu nga laer sharnoeq haw ma lor. Pyeuflar parlar-eu jeq-anr siqmawf nar, Miqyaer-euq dawqkawq Jarlif-anr guihaw sher. Heulof-aer yapyeuf yaparlar yaluf yasher lar-eu garkawv aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq heu arsaq saq-eu dawqpae paelar-euq baqdanae, tiqnan tiqjeq nyiq nan nyiq jeq, tiqkhof tiqjeq nyiq khof nyiq jeq laer teulof-aer yaparlar yapyeuf lar-eu mae. Teumirnae aqdui yawdaef daef-eu maqshar noeq ni jawr-eu aryamq maqngeur-a. Iqnan mqbyalar gar haw-awr tiqjeq-iq maqpyeuf nga-iq, nishawq mq par byalar gar haw-awr tiqjeq-iq maqpyeuf maqpar lar nga-iq laer taef-aer noeqnoeq-aer nuima huiqhuiq-aer pyurshuir taef-aer povpov-aer bawle yale ni taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer khanqlanr lanr-aer tiqghaq tirghaq-anr muir caejaq caejaq-aer ngar aqyuif aqtsu geufle laer cae cae-aer nuima baw tsawrsaef nyoq deuv-eu lafkhoer taef-aer yawdaef daef-eu aryamq maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqganr hawsher. Khofshuif-anr uvler-euq khofdanq bae-eu lof-aer nuinoeq nuidur yawshuif shuif laer noeqmawr haw-awr daefdav lef-eu lafkhoer mrdav sardav lef-awq. Khofshuif-anr daef urlef-eu lof-aer, khofdanq baelar-euq nan-anr nae danqbae-awr daefdav lef-eu gharduq dawqpaeq bae-eu huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr pov-awr Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr Miqyaer sheuqghae-eu lof-aer mrdav lef nar, tsaq duidui mae. Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer mrpaq sarpaq jeq dawqtawvluf yawqha nuijan anr-eu lafkhoer khaqduq ni mr nar tsaq mae. Miqyaer nawq-anr maqbyaerdzae-a. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17, yawhuiq 5 yawnyir 17-anr hawsher. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, yawshuif baepar-eu tsawrhaq mae. Yawoer byov caev jir-awr yawshuif parlar-eu mae. Narhaq sher. Nuirmanq manqma-anr nuirluf-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Hawsher, ngar yawqjeq navluf-anr yawshuif janpar ma laer aer-eu mae. Ngeurmae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer aer-eu lof-aer, mirtsaq heu mir hawr-eu mq dawqtawvluf tiqnan keuvlar ngae, miqdzaq nae keuqdzae jir-awr, dawqtawvluf yawshuif baepar jir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr 1 Beqtuv yawhuiq 3 yawnyir 2, yawhuiq 3 yawnyir 2-anr nae hawsher. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu yawmuiq yawshawr deuq nae arhu banae aertaq-euq dawq jav-eu mae. Dawq teudeuq-anr taqngaer. Kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-anr maeqluf-eu ghaqkhaer deuq, Miqyaer gar mr yaq deuq, saqlaq saqma deuq-anr ghoe-awr biftaq-euq dawq-anr aqdui maqya ngaer-a. Aqdui yawbae jeq siqpaq-aer ghae-eu-aq, heulof-aer mae. Arsaq saq-eu aryamq heu yamq-euq lafkhoer, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov geufgeuf-aer uqduq tanq-eu yanr-anr yaeqbawq saerlu-aer aerni gha-eu tsawrhaq deuq dovlar myaqlar mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, garma sheuqbanq-eu naef Saqdaq-eu ghaqkhaer deuq mae. Tsawrhaq teudeuq heulof-aer aer taef-a. Yeqsur nae aqyawf yafkale ma laer aertaq-euq dawqma sarjax khoer aqgar byov-ir jir taq. Nymq-mr keuvni aqyawf maqya kale-euq beu taeq. Nymq-mr mirtsaq heu khoertav tsawrhaqzaq deuq armyav zir, armyav saev, armyav jo shirbyov jir laf-eu nga. Nymq-mr keuvni mirtsaq bae ngae nan-anr nae iqnan keuvni yawqjeq navluf maqpar lar-eu maqngeur nga lor laer aer taef-a. Tsawrhaq teudeuq-aq, naef Saqdaq-eu dawq ngaeq-eu taefmae. Naef Saqdaq aqyawf taef-aer siqbuir lanma-anr maqshaq-ir mawf-eu baqdanae, cawq bimyaq larni tsawrhaqzaq-anr cawq sheu-eu mae. Teulof-aer maeqbanq sheuqbanq-eu tsawrhaq teudeuq-aq, naef Saqdaq-eu dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-aer, Miqyaer nae mrtaq shartaq-eu jeq-anr khawf ngaercaev mawf-eu mae. Miqyaer-euq dawq baqdanae mq javlar. Miqyaer-euq dawq baqdanae ircuf-anr nae mirtsaq dovlar-awr, ircuf baqdanae mirtsaq pyeuflar-euq garkhawf aqyawfmaf ngaercaev mawf-eu mae. Nawr-aq-euq zir-anr Miqyaer nae mirtsaq khoertav doeni ircuf bi danqpymq jir-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr lavluf lavshaer-euq garkawv yagaq-eu khawf maqguv-a. Teulof-aer pyeuflar-eu teu-aq, heuzir-anr jawr-eu deuq-anr toeqmaeq naeq-eu jeq pyeufmae. Tiqnan keuvlar ngae, mq khawr-eu mirkhanq dawqtawvluf miqdzaq nae keuqdzae-eu gharduq, Miqyaer-euq dawq teudawq jeqhmq taq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq aertaq ghaq-eu jav mae. Jarlif lafkhoer aertaq ghaq-eu mae. Aerkhawf, aryamq maqkeuv lar ngaq siq. Aryamq-anr dawq-eu taefmae. Miqyaer dawq-anr maqnar haq-eu deuq-or, Nawr-aq-euq zir-anr ircuf nae bi danqsaef jir-euq lof-aer, lavluf lavshaer gar yadaq mae. Tiqnan-aq, nawq-euq maeqshi ngaq-euq maeqshi japyuq ni keuvle taef-a. Aqdui-euq ghawrmawr maqdaef keuv nyani yashir-euq khawf, ghawrmawr shir nga laer-aq, saflar maqshir ni daefluf-eu mirnae, tiqnan keuvlar ngae yatanq puq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqyawf tiqpov paraer-eu heu-anr boftaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, dawq heudawq-aq, aqdir jancoer-eu yawtsaq yawdawr dawq mae laer aer-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawf tiqpov paraer-eu jir-euq ma. Ardanq bae-eu ghaq hawr-eu arsaq saq-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, yawbae jeq khawf, arsaq saq-eu jeq khawf ngeur ma. Ircuf maeq-eu tsawrhaq-anr ircuf irbyoe-anr nae dovle-euq saflar-anr bidaef lar-eu ircuf ngar yawf ngaef-aer bidawr ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqsiq tsawrganr-anr povmawr-awr noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq-anr ya-euq tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer aer-eu-aq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq mae. Pyur navmaqtser yaqsiq tsawrganr gardanr coeq-awr, shuir navmaqtser arpoeq baw mae. Poeqdui dui-eu saer navmaqtser yaqsiq tsawrganr arpoeq khavjaeq-awr, tsawrhaqzaq maerjuir kharjuir-euq yawqjeq navluf yaqsiq tsawrganr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a. Yaqsiq tsawrganr-euq armar laf-anr zir baw zir ya-eu jeq anr-awr, yaqsiq tsawrganr-euq arcar laf-anr pyurshuir khawr-eu myavpyawq navmaer anr-eu mae. Yaqsiq tsawrganr khar ir gar laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, aqyawf-euq garma-anr nuisar of-eu jeq jav-eu mae. Yaqsiq tsawrganr-anr khar tuvtaeq taq-eu deuq daef-eu saflar arbawr-anr tuvtaeq taq-eu gar dur-awr, aqyawf-anr zifdan ni khar tuvtaeq taq-eu deuq-anr laqkhaq caer-eu jeq byan-eu tsawrhaq laer kur-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq yaqsiq tsawrganr ghoe-awr mirtsaq tanqkhawr-anr bae-euq mae. Aqyawf-euq nuisiq nuiganr-anr ghoe-awr mq-anr ciqcaq taq-euq mae. Aqyawf-euq yaqsiq tsawrganr baqdanae lawrbaq yoerle-awr, mqdmr lafkhoer nae uqyaer gadov le-eu mae. Teumirnae, uqyaer yaerle uqcar tsoflarni, yaerghanr dovle ni, jawrlav dovle ni janrnya-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq taef mae. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav-eu mae. Tsawrhaqzaq bidaef bijawr-awr, bimr bidzaq bikhawf bidawr-awr yawdaef bidaef-eu khawf, Miqyaer tiq ghaq taef mae. Teumirnae, khofshuif yadaef urlaf-euq heu Miqyaer-anr khofdanq bae ngae nae khageuf-awr, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Iqnan nae nar daq-awr, nawq-anr ghoe-awr nawq-anr jan-eu lafkhoer jawryif-awr, khofshuif lafkhoer mrpaq-aer ghae-eu deuq-anr laejae-awr mr davlef ma. Nawr-aq, ngaq-anr daefzir bif-awr bidaef bijawr naeqlaf-eu lafkhoer, yaqsiq nuisiq hawr-eu bawle yale-eu jeq jaqlof dawrlof ni mr yadzaq khawf yadawr ni guiqlanq biflaf-eu ghaq nawr mae laer Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer jawr-eu mae. Aqyawf-anr khageuf-awr aqyawf nawq naeq-aer bijawr-awq. Yeqsur aer-eu, Ngar larghov-anr yawf-awr khofluf ma. Ngaq-euq tersar gaq-awr larghov pannaeq laf-eu aqgeu ghaq naeq-aer maqkaq, ngar jawr urler ma laer aer-eu mae. Teumirnae, nawr khofdanq baelar-eu naeq-aer, nawq naeq-aer bijawr-awr, nawq-anr yawmuiq-aer bisheuqghae-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr maqjan nar, aqdui nae noeqtmq-awr mr-euq shar-euq jeq-aq, uqduq duq lar ngae-aq, yawqjeq navluf yawf ngaef mae. Pyur armyavni pov yataq-euq khawf, shir-awr nae pi-awr maqle nya-eu beu tawr. Shir ngae pi-awr le-awr mir-ov khanq-anr ymq nya lawnmr-aq, guiqlanq baw taef-a. Armyavni yawqha-euq ghawrmawr naeq-aer bidawv anrcaw ghae-euq khawf, aqyuif-eu jar taef mae. Teumirnae guiqlanq maqbaw-a. Yawqha Miqyaer-anr siqnya-awr, Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer, yawqha-euq pyur nae Miqyaer-euq gar mrtaq-euq lawnmr-aq, yawqha shirbyov khawf, yawqha-euq guiqlanq Miqyaer-euq maeqshi jav mae. Maqbyov ir-a. Nawr tiqpov par ghofdaef lar ngae, lafsawq ya-awr mqmaq maqbyav yarzir mq khoertav Miqyaer naeq-aer nuisar of of-aer yadaef yajawr-eu mae. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 11, yawhuiq 2 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Ngaq nae kharmr kharshar-euq jeq dawqtawvluf-anr ngar sharsawr duq hawngae, ngar arnavni shaqshaq-aer mrjeur sharjeur yaf-eu nga. Aerkhawf, tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu lawhawr ngaq laer ngar siqduq-eu ma. Jaqlaer maeqnan tae-eu lof-aer yawf ngaef mae. Nanrma heusiq-eu uqmov tiqjeq mr ya shar yaq-euq maqbaw-a laer aer-eu mae. Heu-aq, byawq-eu mo-eu jeq-anr daef yaf-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, Miqyaer siqnya-awr hawpir luf mae. Uqcif paw yuf ngae maqaer, nanrghanr paw nawr gar mr ngae maqaer, hawpir naeqlaf mae. Jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 1 hawr-eu 17, 139 yawnyir 1 hawr-eu 17 lafkhoer, sanqpaq Daqbir heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr pyaev tser duq-awr, ngaq-anr siqduq-eu mae. Ngar kharmr kharsar-eu jeq nawr siqnya mae. Garmanr kaq gar jawr khawf, ngaq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf nawr siqnya mae. Ngar gar mr-eu maqaer, ghaqnaq naq-eu maqaer, nawr mawrluf siqluf mae. Ngar kharluv kharlav-eu jeq dawqtawvluf nawr siqnya jir-eu mae. Ngar dawq maqngaeq dovlaf minav-aer, kharngaeq khartmr mawf-eu jeq nawr siqjir taq-euq mae. Nawr ngaq-euq tiqjawq yawqpyawq navluf jawr-awr, nawq-euq baoq ngaq-anr hawpir-eu mae. Nawr ngaq-euq garkawv siqnya-eu nafdui dui-awr, ngar maqnoeqkeuv coer gar keuvni siqnya-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui-eu mae. Teubaqda nae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu tsawrhaq guiqlanq ya mae. Aqdui Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr aqyawf-euq gar mr nar, sarlaevni yadaef yajawr-awr bawle yale taef-a. Shir-eu mirkhanq-anr ir-eu lawrgawv yacaev taef-a. Aqdui Miqyaer-anr siqnya-awr ghoe-awr jan-eu jeq-aq, arpoeq yawr baw-eu mae. Heuzir daef ngae taef-aer maqngeurni, aqkar kayir yadaef-eu aryamq-anr keuvni arpoeq baw-eu mae. Maqbyov-ir-a. Aerkhawf, Miqyaer gar mr-euq jeq maqngeur nar, guiqlanq maqbaw-a. Lafsawq maqya nya-a. Miqyaer-aq, yawqghaq navluf nae mr-euq jeq-anr haw-awr, myavpyawq huiqnyir maqtserni yawqghaq navluf nae mrtaq-euq gar haw-awr yarkhaq dar-eu mae. Teumirnae, cuiv nuikhof nuima yawshuif par-awr, Miqyaer-euq gar mr davlef-awq de. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer canr-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof ghae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ghawqshaq ya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawr nar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taev ler-eu ma. Shaqzanq jeq-anr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq jir gharli maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaq-eu, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu, paeqzaq deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaq ya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.